Haimena ze hegi mai zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu zi sena tingkum kum 2024, rimai hegi gu kedeirei ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Anui hezieme leine ’nting ra kanangbe, zimai Assam State Dima Hasao District Haflong ge meramme zatme ne anui hezieme je peba hâ kaibe ngka zane haimena ne seudau la lu gu de lei. Zai meramme zatme ne anui hezieme je peba hâ kaibe ze chunage hereu ze zai kai ’ntew nibe ziegene Haflong Civil Hospital hereuki ge lamui lei ze cheu zai peba ze du sia di zai chirumak ze pepum ge pebâm kecham kechambe bam ge misongga ze pezam ramme ze du lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige hereu ze hereuki ge bambe peu pe zi zene Nakaming Kome zai peram kelo zi zene Lungiram Kelome lei ze sa lei. Zai pa ze Girl Higher Secondary School Haflong ge tat kau lei ze kacheu de lei. Zimai ge Haflong hechai kitai ge overbridge bambe ge meramme zatme mina hangsekui menai hangkereume pebaume ne pechu ze tew keleu ze beu bei de lei ze kacheu de lei. Zai pechu beu mi kesang ze beu gai bei de lei ze sa lei. Zai chunage Nakaming Kome pa student chang lube ziegene leisi ketei henapoine chang lube ziegene chunage Zeme Student Union Assamme bau action ge lamui de lei ze cheu zai petâu kanang nangbe chui ge Zeme Student Union Assamme bau ne lapena ne tinggeu tat che lamui lei ze sa lei. Zai Zeme Student Union Assamme bau zimai tingmui ’nchat sena hige Haflong Civil Hospital hereuki pechang gai lu ze kanrabe ki baume benai tewneu kahereube peu ze ngau hedau gai de lei ze cheu zai chipau chang Haflong Constituency gu EM, North Cachar Hills Autonomous Council gu saibe ze du ’ntau herua gai de lei ze sa lei. Zai chipau chang tingmui ’nchat sekui ze minute 30 hige ISFme, KSOme, zai HSA, KSAme ze ngau lu ze penui ’ntau herua kakedai de lei ze sa lei. Zai chipau chang tingmui ’nchat 10 ze minute 25 hige SP benai OC ze ngau lu ze FIR ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Nakaming Kome peireige tew hereube lam ge FIR kai gai lube sai sui ze chipau chang dadege penui ta ze tewtat chi ze tingmui ’nchat 11 ze minute 10 riâ kechangbe ge chige tew keleu ze chige tew hereu ze penui ba hâ kaibe mina hangchum menai hangmedaime nune arrest tew ze nîm du nîm lu de lei ze kacheu de lei. Zai namai tingnaimikpui ge Haflong Girl Higher Secondary School gene meeting tew ze ’ntau herua gu lei ze cheu zai chirumak ze chige penui ba hâ kaime leine ze chuna re kechangbe du nîm tau lak ze bamme ramme ze du nîm ra hangge tew gu lei ze sa lei. Zai chirumak ze anui hezieme leine melung tew gai rabe panchui lamui lei. ’Ngkau tatewbi ne lau dizai nane Dima Hasao District ge anui hezieme je meramme zatme ne penui ba hâ kai ’ntew gaibe ’ngka ramme anui seudau ’ngki kesang de lei. Tingtie ge du CM Cup football ’nta tat che bambe ting ge du chi kantabe pung gene anui hezieme je tew kakeleube video ze anui haimena ne ngau la lu gu lei. Kane leuse du pesuitewme penui mui latpat makbe ziegene peram pezatme zai peram kelome pe kibaume penui lungtew ze penui dam ra hangge du dam chi ta di zai penui â ne acheu ze melung tew gai ze ta di dibe ’nchui du misongga ze lamui lei. Chibe ziegene chunane anui hezieme du suikat muikat tew lu ze meba heguak lu ze peram pezat ge anui ze du anui peireige meramme naina tew lak ra zai meramme anui peireige penui ne kenei neibe zai penui anui du ze ning hena ’nzum hena ta ra hangge anui du suikat muikat tew ra nang gu lei kacheube ze aigene haimena ze chitau gai ze lamui lei. Zai chirunmak ze azang Nakaming Kome peireige meramme zatme ne penui ba hâ kai ze kai ’ntew ’ndibe ziegene penui je kesabe pei rabe ’mpui ramme ze du misongga ze lamui lei. Eu lei, penui ne tew kahereube ’nchui ge penui kibaume zai penui ba hâ kaime ramme ne pechu teleu mi ra hangge lapena ne kechak rangkâng nga gu lei kacheube ze du raw gai ze lamui lei. Kane leuse du anui haimena chi ra zai ’nting ra ge Section 307 ge raw gai ze bambe tewchat ra tewbe luage kedaudaume zai pesuage bampeu ne tew hezam gai ze pepum ge kahereube pi gai lu ze IPC 307 ge raw gai ze bambe ne tingkum kum 10 pechu kebangki ge zai kesabe ki ge peidau dui lei kacheube ze du raw gai ze lamui zai chamlangbe ne kum 5 ze bang gu zai court gene order pei gai lube chang pechu tingkum kum 7 zai chirumak ze kechak rangkâng ’nzua rabe ’mpui ramme ze du lamui lei. Zai chirumak ze ningnui ne aisone du chî ’nchuk nei lei dizai nane Google ge tat lu ze Section 326 ze du ningnui search tew lu ze kiadau dui lei kacheube ze chitau gai ze lamui zai chirumak ze Section 34 ze du ningnui Google gene tat lu ze kiadau dui lei kacheube ze chitau gai ze lamui lei. Anui hezieme peireige Dima Hasao District ge ’nzum kahenabe pepe misongga ze pangka ramme anui taige record lamui lei kacheube ze haimena ze chitau gai ze lamui lei. Zai Zeme Student Union gu President peu ne haimena je kekiambe sam raw gai ze zai chitau gai ze bambe anui hezieme lei ze zai lisi ketei hena poine ramme lei ze mepuime peu kezui gene lung lu ze anui hezieme leine suikat muikat tew ze lungchi ra hangge pelam gene du anui hezieme leine ze Assam ge bamme, Nagaland ge bamme zai Manipur ge bamme leine ze du kiamtau gai ze lamui lei. Zai chunage azangna kamingkuame ze meramme zatme ne penui ba hua kai ze kai hereu ndi dibe ze lam ge Zeme Student Union Assamme bau ne penui ne hereu ze nsi tinggeu gaibe ze du penui ne aigumbe anui hezieme du nsi tinggeu gaibe ziegene penui ze du mesuibe sam zai penui ze peize hera hingnam ngau le ra hangge aigene du haimena suage chiba gai de lei. Assam State Dima Hasao District North Cachar Hills Autonomous Council ze aize pebau katme ne council du ze teikansape ma lei, kane leuse du Sixth Schedule pebau kecham kechamme ne hero lu ze teikansape council da kagene chunage rasaume ne Dima Hasao District ge penui suisui tew ze lung zai chirumak ze ngkau kau appointment ramme pa mei zai ngkau kau nokri job ramme pa mei be ze du mâ du pebaume ze chitau gai ta di ze penui ne pelungki pelungki gene tew ze bambe ngau gai lu ISFme ne penui lung tew ze press conference bam de lei. Zai chige press conference bambe ge Kukime du wang, Zeme du wang zai Hmarme zai ngkau kau mi Dima Hasao District gene pebau pezat kecham kecham ramme ze wangchang gai de lei ze sa lei. Zai chige penui ne zai Dimasame ne damai lut ge appointment mina hang 13me du tew gaibe ze mâ du advertise du tew gai mak le sui ze pelungki pelungki gene penui ne lapena ne appointment ze du tew kam di de lei ze sa lei. Chibe ziegene chunage Dima Hasao ge pebau pezat kecham kecham ramme penui lung tew kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige appointment mina hang 13me hangge tew gaibe ge mina 33000 pekeu nsangne pa tew rabe kau mina hangna zai pekeu nsangne kechak rangkâng 200 200 penui gu salary ngau rabe kau mina hang 10 zai pekeu ge 15,000 ngau rabe kau mina hangkat ze appointment tew gai de lei. Kane leuse du chize appointment tew ze rasaume ne penui ne penui hangge appointment tewbibe ziegene Hezieme, Kukime zai Hmarme penui lung tew lei ze acheu mak lei. Kane leuse du chize appointment tewbe gu advertise ze mi du ngau mak zai chî mak le sui ze appointment leusi pan chi gai dezaine chi zai ngaube ziegene penui lung tew ze ISFme bau ne press conference tew de lei ze cheu zai chibe penui hangge appointment tew gaibe du ze review tew dai sing ra hangge kie de lei ze sa lei. Zai Indiaram ge Lok Sabha election loi gai lu ze NDA allianceme ne centre ge government tei rabe hanggene namai ge NDA allianceme bau meeting tew ze herua gu lei ze sa lei. Zai meeting tew ze kaheruabe ge Narendra Modi du ze leaders hangge kelang gai dai gu lei ze cheu zai ncheukeu hezi 9 mai dezaine pechu Prime Minister kahechibe hangge kai gai lu ze Prime Minister ta bam pungchube ge Prime Minister ta tewkantipbe ta ze du tew ra hangge ncheukeu hezi 9 mai hegî nchat 6 hi dezaine tew ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai namai hegî gu Zeme mâ ngkane aigene loi gai ra de lei. Zai ningnui haimena ze namai hegî gu Zeme mâ ngka petau dibe zai anui haimena chi ra kanangbe ziegene video ze kekieme taige share tew gai zai chî makme ze du chî zai anui dage ndaigumbe tak tew meramme zatme nzum kahenabe lamei kacheube ze chi rabe hanggene aibe video ze share tew gai ra hangge du kiam gai ze lamui lei. Namai hegî gu Zeme mâ ngkane aigene loi gai ra de lei. Haimena ze kelum de lei.